Sei ana ngai uvin lang napi napu. Thusei paten ana ngai tau nahet nam in ho. Kachate tulai hi Lamka sung jong mitnet kitol dan ahin. Amaho jong hin phauvin. Amit ho ana in, chule tiu apeh in. Kachate dingin jong taona ngaichat kahin phonpi e. Aboi. Ipi ham nagon in vetsah do. Chu na. Phai chu. Haban le ipi ham. Eiho mina an tui khat aneh theina diu na. Sum jong gong in lang. Tuni hi Pu LS Mangboi in guh vila che ding ihiuvin. Nabonchauvin achai geiyin nahin jui kit tauvin. In chai ta, gari, oi Pu Lalboi car a iche diu ahi na. Gari sunga mo het kom ta. Oi Pu Lalboi, Pangkai. Oi, ang che diu na. Thingphung sia. Tame. Lampi hi si di kati ke. Si jep chu sir. Lampi na. Noi lang ka si je. Ai, thei lo. Tua hung nong chu gom pen. Chulai nom pen ni. Chulai nom pen. Chulai a ka hung in tin ke ka hung kile langa cha. Chin ho lo lampi. Na hi gam na ke. Ama thi nia chu. Chulai te lam tei sing hi. Chulai kihon en ngol taona ka nei ho. Tei sing. Tei sing, tei sing, tei sing. Ei ngai lo ka Pakai chu ahung Tuni kho hin aum talou Pu L S Mangboi in gohpil in kei kahin Kimin, Oi Pu Lalboi ama keiho he kaga cheuvin, a in mun tah kaga lut un in mun ho jong ive tauvin. Kitilkhouna thu chomcha ken jong kasei in phat kamang in taona jong kahin mang uvin tun kahung kile tauvin. Kitilkhou um tah, athusim a kona la tampi inam sunga phachom tah ana potsa ahin. Nam apohnatna chu athu le ala maimai hilouva, ama tahsa tah a kalsunga frontline a hinkho ana phal ahin. Kipahcha uvin kei jong hitobang khat chu kahin, kei jong kala dungjuia hinkho mang kahin. Abang le half pant kacheng in la kasan. Comment ho aneo khat nan sei jiu jong kamu in. Abang le T-shirt ka in, gari neo khat in kalhai in. Abang chun ei lainatna thusei jong na um uvin ahilou le, hitin um hih in tia nei sei jong na um uvin, ahoi hile nabonchau chunga kakipah in, ama vang kei hin dan chu ipi ham, leiset hinkho hin mi phajou hijongleng van bouva kahoi ding dan kati ahin. Leiset hinkho hin mi phajou hijongleng tia la khat kisem a, mi phahna te ding le mi tobanga kei kahung um ding chu theilou ahin. Chuchu ken kabol thu jong hilouvin kala tolhon a Pathen in eikoi dan ahin. Hijeh chun nang hin dan tobanga chu kei kahin theilou. Kei hin dan tobanga nang nahin thei kit lou. Hitobang hi jalhang hinkho man theina ding hin, iti sei ding ham, mi hin dan jong hetthem angai in na. Hichun kanemul kihoi ho jong, kajinun jong itoh a pat a ihetthem ding, kon jong nahetthem diu. Hiche hi nam ngailutna a ken jong kabol thei sun a. Thu kicheh khat aum toh kaho lou ding ahi katia, hung khul kahin, in kicheh lha in tia tamtah na um uvin. Amavang ihetthem diu chu, nang tobang kahilou, kei tobang nahilou ahi. Hitichun tuni hin Pu L S Mangboi kaga vil uvin, gari eipohdoh peh a Oi Pu Lalboi chunga jong kipa thu kasei in, chule alungkeh a nei vetpi jeh un nabonchau chunga kipa thu kasei in, damsel a ikimuto kah laiseuvin nabonchauvin, sun tin chibai chule jan tin mangpha. Tante.